¿Qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video, bienvenidos a la prueba de la Nissan Frontier 2023. Es un resultado que me agradó bastante a pesar de que el estéreo tiene mala calidad. No sé si vieron el video anterior, pero sí tiene deficiencias en los subgraves. Entonces hicimos déjenme les explico, hicimos tres calibraciones. La primera calibración es con el estéreo, pero a un volumen que se pueda disfrutar dentro del vehículo, con delays de tiempo en cada bocina, para que se sienta más como un sistema de audio más enfocado a la calidad. Y obviamente las bocinas no te pueden dar una respuesta tan alta como una bocina que es dedicada al SQ, pero se oye muy bien, la verdad es que se oye muy bien. La segunda calibración es una calibración también con el estéreo, pero para abrir puertas. Tiene mucha deficiencia en los bajos. No se oye mal, pero sí le hace falta punch al subwoofer, ¿no? Y la tercera calibración que hicimos fue con el Bluetooth del procesador. Te conectas directamente al Bluetooth y de ahí empiezas a darle galleta, ¿no? Y ahí es donde sí se escucha mucho más fuerte y donde el bajo se siente más contundente. Saben que para estas pruebas hay que usar micrófono, disculpen, hay que usar audífonos. Hay que usar audífonos para que puedan notar pues un poquito mejor la calidad de audio, porque si lo escuchan así en el teléfono pues no les va a dar como, no lo escuchan como yo, pero pues sí pueden notar un poquito más de calidad. Vamos a darle ahorita con la primera calibración, que es la memoria interna del vehículo, y pues vamos a darle. Ok señores, pues vamos a darle con la primera canción. Su máximo volumen es como un 28 en el estéreo sin distorsión. Después del 28 tendríamos problemas. Woke up this morning, all I had was gone. Late over the evening, I feel like going home. Woke up this morning, all I had was gone. Woke up this morning, feel around for my shoes. All I had, baby, never walking blue. Woke up this morning, I feel around for my shoes. All I had, baby, ooh, Lord, was walking blue. This morning, I had to ride the blinds. I've been mistreated, I don't mind dying this morning. If I had to go ride the blinds, I've been mistreated, ooh, Lord, I don't mind dying. Ok señores, pues es un sonido interno, la verdad es que se disfruta bastante bien, me gustó. Vamos a hacer la prueba con el Bluetooth. Vamos a cambiar de memoria, también por si quieren saber cómo se cambia de memoria. Si se fijan, aquí está el DRC, déjenle bajar un poquito más el volumen. Si ustedes quisieran cambiar de memoria, bueno, este es el volumen general de todo el audio. el volumen del subwoofer si quieres bajarlo o subirlo,
Y estas son las memorias. Tenemos 1, 2 y 3. Vamos a usar la 3. Dejamos presionado. Y ya nos fuimos a la memoria 3. Ahí el estéreo como tal ya no funciona o ya no tiene ninguna función porque la entrada cambió al Bluetooth original. Entonces lo que vamos a hacer aquí en el teléfono es darle, pues ver que estemos conectados más que nada en el Bluetooth. Si se fijan, ya parece que está conectado por Bluetooth. Si yo le doy play, ya empieza a sonar y el volumen lo controlo desde aquí. Desde aquí yo puedo controlar el volumen. Pero esta prueba la vamos a hacer pues ya abriendo puertas, porque esta ya no está enfocada a eso. Vamos a darle, vamos a abrir aquí. Ok, vamos a abrir la puerta de aquel lado. Vamos a abrir aquí y pues le vamos dando. Vamos a poner... banda. El sabor Santa María. Creo que la otra, compadre, elegante, preciosa, despampanante, pero muy interesada. Y lloré
Bueno, señores, hasta aquí vamos a dejar la prueba de la Nissan Frontier. La verdad es que sí, bueno, a mí me agradó mucho, bastante el resultado. Más que nada teníamos la preocupación del subwoofer, porque como tenemos muy poco espacio detrás del asiento, o sea, no hay forma de poner otra cosa más que algo de ese tipo. Y a pesar de que es solo un bajo, se oye muy bien aquí afuera, se escucha el bajo, no se pierde, está contundente con la voz. Entonces eso fue lo que más me agradó. La memoria 1 también, la calidad, que a pesar de que son bocinas de Open Show, se escuchan muy bien a pesar de hacer eso, o sea, de dejar una memoria para calidad y que tú lo puedas disfrutar cuando quieras disfrutarlo, que vayas tú solo y que no quieras tanto volumen. Se escucha muy bien, lo disfrutas. Entonces es más que nada eso, disfrutarlo en el camino, y que cuando estés con tus compas, con tu familia, puedas prenderla y darle potencia y que se escuche bien, que se escuche rico, que no se distorsione. Creo que es lo que buscamos siempre, ¿no? Que el cliente se vaya feliz con esto, ¿no? Que yo diga, ay, yo quisiera algo así, porque la verdad es que es emocionante y es rico, es muy rico el resultado. Pues hasta aquí vamos a dejar el video. Esperen el siguiente video del siguiente proyecto y nos vemos en la próxima.